madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwi pyaw sumsa shim lum nguli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni November shata 5 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata Kuptung ta praw 5 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, dai a hpang, buga ndau lamang hte yungwi shawng hkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Otto Stephen Labang Nawtawng hku nna, Karai Kasang a mungga hti sumru gam garen ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Luka kabu gara shiga, daw kaba 14, daw kaji 15 kaw na 24 du hkra, shat daw sha hkying du jang, shaga da sai ni hpe sa marit, lusha yawng jin ma sai, ngu nna shi a mayam hpe shaga shangun dat wu ai. Dai ni hti yang ai chyum mungga hta, Madu Yesu gaw daw sha baw de shaga la hkrum ai ni n sa wa ai lam hpe tsun da nga ai. Madu Yesu a daw sha poi shaga ai gaw, masha 2000 hpe mu lu nga ga ai. Hpan mi gaw daw sha baw de shaga la hkrum ai ni, hpan mi gaw masha ni hpe saw shaga hkawm ai ni, Madu a sape ni rai nga ai. Daw sha poi gaw Madu a sumsing daw sha poi hpe tsun da ai lam rai nga ai. Sumsing daw sha poi de shaga da hkrum ai ni hpe alu sha sa wa na matu, shi a mayam ni hpe dan nna saw shaga ai shaloi, shaga da hkrum ai ni gaw bungli n rau ai a majaw, daw sha poi de n lu sa ai lam hpe tsun da ma ai. Dai Madu a daw sha poi de n sa byin ai ni gaw, Hparishe ni hte Madu hpe n hkap la ai ni rai ma ai. Hparishe ni gaw Madu hpe chye nga ninglen, Madu galaw ai magam bungli mauhpa ni hpe mu nga ninglen, n hkap la ai ni rai ma ai. Shanhte ni gaw galaw ra ai lam ni hpe sha hkan galaw jahpai let, Madu a daw sha poi de n sa byin ai ni rai ma ai. Anhte ni mung, magam bungli ni a majaw, Madu a daw sha poi de n sa byin ai ni n tai na matu, grai sadi la nga ga ai. Anhte ni mung, Madu a sumsing daw sha poi de shaga la hkrum ai masha ni rai nga ai hpe myit dum nga ga. Kashin kamun hkam la da ai a marang e, anhte ni yawng gaw Madu a sumsing daw sha poi de shaga la hkrum ai ni rai nga ga ai. Anhte galaw ra ai magam bungli ni hpe sha jahpai nhtawm, nawku jawng mung n sa, mara n raw, chyoi pra hkum mung n hkam rai nna, nga pra nga yang gaw, Madu a sumsing daw sha poi de n sa byin ai Hparishe ni hte Madu hpe n hkap la ai ni zawn byin tai mat na rai nga ga ai. Dai majaw, daw sha poi de shaga da hkrum ai anhte ni, Madu a sumsing daw sha poi de ging dan ai hte shang lu ai ni byin tai wa hkra shakut hkawm sa nga ga. Hkawng ngu na masha hpan ni hta masha ni hpe saw shaga hkawm ai mayam ni gaw Madu a sape ni rai nga ma ai. Madu a sape ni gaw kabu gara ai shiga hpe htawn tsun hkawm let, masha law law hpe Madu hpang de woi wa ai ni rai nga ma ai. Madu a kasa ni, sape ni gaw shanhte a nga sat nga sa, sak hkrung hkawm sa ai lam ni hte kabu gara shiga hkaw tsun nna, tinang a asak hpe pyi ap kau ai ten du hkra, sakse hkam lai wa masai. Anhte hkungau shagu mung, Madu a mayam ni, sape ni rai nga ga ai. Anhte mung shi a sape ni zawn, Madu a kabu gara ai shiga hpe masha law law hpe garan kachyan lu ai ni byin tai wa hkra, shakut hkawm sa la nga ga ai. Anhte a prat hta Madu a kabu gara ai shiga hpe n-gup hte sha tara hkaw hkawm yang, kadai mung n madat na rai nga ai. Rai timung, anhte hkum ngau shagu, Madu a tara hpe shadik shatup hkan sa hkawm wa ai majaw, masha law law Madu hpang de kayin wa na rai nga ai. Anhte a sak hkrung hkawm sa ai lam shagu hta, Madu Yesu a kabu gara ai lam hpe hkaw tsun dan ai Madu a prat de kasa ni, mayam ni rai nga hkra. Ya matut nna, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, Sinlum Jau Ginwang kaw na mama tai wa ai ni, mama Lahpai Nang Bawk, Hpalawn Krung kahtawng na re, mama hte seng na shi a labau yawng gaw n lu sagawn dep lu ai. Nambat lahkawng mama Mariam Agatha Sabaw Nem Htung, Franciscan mama, Sinlum Lawmun kahtawng na rai nhtawm, kaji ai ten hta kanu kawa n lu mat ai jahkrai yan nau ni rai nga ai. Yak yak hkak hkak hte jawng lung shakut la sai. Wa jau e lam madun la ai hte, Prang Kadung kaw na mama ni hte rau nga let, jawng lung ai re majaw, mama tai na matu myit lawm wa ang ai. Mama Natali, Franciscan mama uhpung kaw na rai nga ai. Stephen kaw lu, Kumhtoi hte Anastasia Maru Jabawk yan kaw na shangai chyinghkai ai kasha rai nga ai. 1933 ning, February shata 2 ya shani Hkutung Jau Gilhut a lata hta kashin mung hkam la ai. 1950 ning hta mama palawng hkam la sai. 1952 ning, January shata 25 shani mama ga sadi hkam la ai. 1960 ning hta prat tup a matu ga sadi hkam la sai. 1942 kaw na 1957 ning Mock mare kaba kaw 50 ning Hpring Ja Jubili poi hpe hkam la lu sai rai nga ai. Nambat mali, Mama Patricia Kaw Lu Kai Htang, Saint Francis Xavier mama uhpung. Mama Patricia Kaw Lu Kai Htang gaw, Mama Natali Kaw Lu, Kaw Lu ma kanau kai rai nga ai. Shi hpe 1940 ning January shata 8 ya shani hta shangai chyinghkai wa ai. Wa jau Kevin Flaherty a lata hta kashi kamun hkam la sai. 1949 kaw na 52 ning laman Sinlum Lahta Tsang Jawng kaw laika hpaji sharin la ai. 1953 kaw na 60 ning Myitkyina San Columban Convent kaw jawng bai matut lung sai. 1960 ning hta mama tai jawng convent jawng de Aspira shang sai. 1961 ning hta Pating Mayan Jawng de Postulant matut sa sai. 1962 ning May shata 6 ya hta mama palawng sangkan hkap la ai hte, 1963 ning hta wudang ga sadi hpe hkam la ai. 1967 ning prat tup a matu ga sadi bai hkam la sai. 1988 ning kaw na 1991 ning laman Radio Veritas Jinghpaw Nsen Shapoi Dap Manila, Philippines kaw masum ning tup nsen shapoi ai magam bungli hpe gun hpai lai wa sai. 1987 ning hta gumhpraw Jubili hpe hkam la nna, 2002 ning hta 50 ning ja Jubili hpe mung hkam la lu sai. Ya ten, Myitkyina Njang Tung Convent kaw ahkam akaja let mama magam hpe gun hpai shakut shaja nga ai rai. Mama Bernadine Malang Doi gaw Kawa Joseph Malang Bawk wa hte jan Lazum Lu yan a marai madaw rai nga ai. 1966 ning May shata 6 ya shani mama tai wa sai. Mama Elizabeth Malang Lu jan gaw Kawa Malang Tang hte jan Mading yan kaw na 1962 ning hta shangai chyinghkai wa ai. Wa jau Thomas Ristung a lata hta kashing mung hkam la sai rai nga ai. 1967 ning Lawu Tsang Jawng lung lai wa sai rai nga ai. Wa Sha Daw Francis Daw Tang a jau shatai poi hta Mama Patricia gaw mama tai mayu ai ni hpe hkap la ai lam tsun ai majaw, mama tai mayu ai myit nga nna, ya Nmaw kaw nga ai Sha Sabaw La Tawng hte hkrum shaga let, nta de bawng nna Njang Tung de rawt mat wa ai. 1983 ning hta aspirant, 1984 ning kaw na 85 ning Pating Postulant, Novitiate de, 1989 ning hta ga sadi hkam nna mama tai wa sai. 1995 ning February shata 1 ya shani hta prat tup a matu ga shaka hkam la lu sai. Matut nna Mama Patricia Lazum Ji jan, Sara Paul Lazum Ji Grawng hte Sara jan Bridget Lazum Htu yan kaw nna, 1970 ning hta shangai chyinghkai sai. Lawu Tsang Jawng hpe Mock Alen Kawng, nambat 1 Primary School kaw sharin la sai. Tsang 5, 6 Mock Lahta Tsang Jawng e sharin la nna, Tsang 10 Pyin Oo Lwin, nambat langai hta tsang jawng kaw awng la sai. 1994 kaw na 98 ning Mandalay daksu kaw hpaji matut hkaja la nna, 1999 janmau hpe kup la ai. 2003 kaw na 2005 ning Nmawk Convent, 2005 kaw na 2007 hta Saint Francis Convent Yangon kaw, 2009 Sri Lanka mungdan kaw, 2010 India Gala mung, 2010 ning February 24 ya shani Nmawk nawku jawng kaw prat tup a matu ga sadi hkam sai. 2012 kaw na 13 ning Yangon Convent, 2013 ning June shata 19 kaw na ya Australia mungdan Sydney kaw magam gun lai wa sai. 2014 May shata 16 ya shani Melbourne de bai htawt sit nna magam gun lai wa sai. 2020 ning January shata 13 ya kaw nna ya ten du hkra Sydney mare kaba Saint Clair mama jawng kaw gam gun nga ai re. Mama Benedict Sabaw Rai Sun gaw Salang Joseph Sabaw Nawhtoi hte Jan Lazum yawng a kasha rai nga ai. Sha naw ni marai 10 tup hta na maroi mahtang rai nga ai. Kaji ten hta Sinlum kaw sha tsang 5 du hkra sharin la ai. Tsang 6, 7 hpe Nmawk bai matut sharin hkaja ai. Tsang 8 kaw na tsang 10 hpe Manmaw e bai hkaja la nna, tsang 10 hpe Myitkyina kaw awng la lu sai. BA Geography janmau hte Myitkyina daksu kaw lung la lu ai rai nga ai. 2009 ning December 21 ya shani ga sadi hkam la sai rai nga ai. Mama tai hpang Prang Kadung 2011 ning hta Yangon kaw tsi jawng lung la ai. 2015 ning India mung kaw jawng lung ai. 2016 ning Yangon Theology Diploma sharin hkaja la lu sai rai nga ai. 2017 December 3 ya shani Yangon kaw prat tup a matu ga sadi hkam la sai rai nga ai. 2018 ning kaw na ya du hkra Myitkyina Eden kaw magam gun nga ai re. Ya matut na, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Shiga madat nu wa ni, anhte shinggyim masha baw hpan gaw, rau hpawng rau je rai nga pra ra ai baw amyu ni re majaw, shinggyim nau na myit jasat hte shada pawn ba tsawra myit n rawng yang, ngang grin ai shinggyim hpawng hte simsa pyaw ngawn ai ngu ai prat hpe lu la na n rai nga. Wa Sara Byin John Paul lahkawng kaw nna simsa lam ngu ai gaw, masha hpawng hte karan ginhka kau n lu ai lam re nga nna tsun sang lang dan ya nga. Dai majaw, shinggyim masha ni shangai wa ai ten kaw nna pyaw ngawn ai, myit ra sharawng ai hpe tam let, shakut shaja dachying nhtawm, asak hkrung nga ga ai. Pyaw pyaw rai nga lu na matu, sutgan law law tam mahkawng, mungkan a hpaji hparat hkaja la nna, tinang a myit yaw shatawng shada da ai hku, lu su nga mu nga mai, pyaw pyaw rai prat hpe madu la mayu nga ga ai. Shinggyim masha ni shangai wa ten kaw nna pyaw ngawn ai, myit ra sharawng ai hpe tam let shakut shaja dachying nna asak hkrung nga ga ai. Pyaw pyaw rai nga lu na matu, sutgan law law tam mahkawng, mungkan a hpaji hparat hkaja nhtawm, tinang a myit yaw shatawng shada da ai hku, lu su nga mu nga mai pyaw pyaw rai prat hpe madu la mayu nga ga ai. Tsawra matsan dum ai, n-gun jaw lanu lahku, mani sumsai rai, shalan shabran ya ai lam ni, yak ai zawn rai tim, masha ni n kashun la, htum mat ai n nga ai, shada da gam garan kajan, chyeju htingleng ya hkat na matu, yawng hta lit nga ai. Dai re majaw, tinang karum la na ra kadawn ai wa hpe, mani sumsai rai, shi a lata jum let, hkrak nan karum shingtau yu sai kun ngu ai hpe Wa Sara Byin Francis gaw sadi jaw matsun sharin ya lai wa sai. Tsawra myit rawng nna masha kadai wa hpe rai tim, gam jaw gam ya ai wa, pyaw ngawn ai namchyim ngu ai hpe hkrak lu hkam sha na re lam, san pra ai Mother Teresa gaw madi madun ya nga. Tsawra ai nu wa ni, masha kadai wa kaw na rai tim, lama ma hpe lu la na myit mada ai wa, madang nem ai wa rai nna, gam jaw gam ya ai wa gaw, myit masa madang tsaw ai re lam, sara kaba Gali Gabaru mung madi madun ya nga. Bai, Dead Sea ngu ai panglai hka gaw, Jordan hka na, hka san lui yawng bang ai rai tim, bai lui pru wa na matu hka hpawk n nga ai a majaw, grai manam shagam rai, hka kata rawng nga ai dusat ni mung asak n hkrung lu ai sha n-ga, masha kadai hpe mung hpa akyu n jaw ya lu ai. Masha wa kaw na lu la na sha myit nna, bai gam garan nna n myit ai wa, ndai hka chyasi det si zawn rai nga, bai nna Galile hka gaw Jordan hka na hka san lui yawng bang ai rai tim, bai lui mat na hka hpawk nga ai a majaw, hkai lu hkai sha na matu, namhpun kaja jaw ya ai sha n-ga, hka kata rawng nga ai nga hkum hkra asak hkrung lu ai. Dai gaw, gam garan chye ai a akyu rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, hpring tsup rai pyaw ngawn ai lam lu la mayu yang, tinang hta nga ai ja gumhpraw ahkying aten, machye machyang ni gam garan kachyan chye ra nga ai. Mahte laika daw kaba 19 kaji 21 hta, nang dinghpring mayu n yang, na a sutgan arai ni hpe jut nna, matsan mayan masha ni hpe garan jaw u, shing rai yang, sumsing lamu ntsa nang sutgan lu na ndai, nga nna Yesu Hkristu shi hkum nan sharin shaga ya lai wa sai. Tsawra ai nu wa ni, hpring tsup ngwipyaw lam lu mayu ai rai yang, gam garan kachyan, karum shingtau chye ai ni byin hkra shakut nga ga. Jaw ai wa lu la na nga ai hte maren, mara kadawn ai wa hpe shing n rai, gam jaw mayu ai myit masin rawng hkra, tinang a matu sha ngu ai lam ni n nga hkra shakut nga ga. Gam garan kachyan ya ai ngu ai shaloi, tinang ra sharawng dik, tsawm dik, kaja dik ai hpe ra ai zawn, manang wa hpe jaw ai shaloi mung, tinang hkum nan n sung lang mai sai rung rai n re sha, kaja grau ai, tsawm sai ngu ai hpe, tsawra myit majing hte garan jaw dat ai hpang, hkam sha ai namchyim gaw, sumpyi n chye hkra nan kabu pyaw wa na re. Tsawra ai nu wa ni, simsa ngwipyaw lam ngu ai gaw, Karai Kasang jaw ya ai kumhpa sutgan rai nga ai. Hkawhkam jan langai myit htum gawng run nna, nampan sun hte hkawm sa chyai ai shaloi, grai tsawm htap hkra bu hpun sumraw ja nna, ja lung seng gali ai wa hpe yu mada dat ai shaloi, nang hpe yu yang, grai pyaw na zawn gaw rai nga ai, ngu tsun dat ai. Shaloi dai wa mung, nang tsun ai hte maren sha rai nga, rai tim, ntsa lam tsawm ai she re, ngu nna bai tsun dat ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai mabyin zawn sha, nang ngai anhte jahkring mi na laman, pyaw chyai na shara pyaw hpa lam hpe sha ra marit nna hkan hkawm ai. Sut su arawng aya kaba wa yang, pyaw pyaw rai nga lu na re ngu shadu nna, shani shana n hkring n sa rai, hkan shachyut hkan tam nna, hkumhkrang a matu ra kadawn ai hpe jahpring na pyi, malap mali rai, pyaw pyaw rai nga na malai wa, machyi makaw myit kareng kari lam ni hpum sha nga ga ai. Dai majaw, hpring tsup ai ngwipyaw lam hpe Karai Kasang langai chyu sha jaw ya lu ai ngu ai hpe dum chye ai wa, Karai Kasang hpe kamhpa myit maju jung nna, shani shagu tinang galaw gun hpai ang ai amu hpe lakawn lamawn n nga hkrak galaw lu ai. Hpa majaw anhte asak hkrung nga ga ai kun? Ngwipyaw lam hpe hpa majaw tam nga ga ai kun ngu, myit sawn dingli yu ga nga yang, myit n krem ai, shadawn shadang n nga, lamak lawhpa ai myit ni a majaw re ngu lu tsun nga ai. Dai majaw, pyaw pyaw rai nga lu, simsa shimlum lam jaw ya ai Karai Kasang hpe anhte n tam mu ai rai yang, kaning zawn re ai myit masa, aten ahkying ni gade galai shai mat wa ai rai tim, simsa pyaw ngawn lam ngu ai hpe lu la na n rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, prat tup nga pyaw lu na shara hte asak hkrung lu na matu, mungkan masa wenyi sak hkrung lam hpe akyu tam nna, Karai Kasang jaw ai chyeju sutgan ni hte shakut shaja let, simsa pyaw ngawn nga mu nga mai rai nga lu u ga ngu yaw shada let, 2017 ni na Myu Chyeju laika hta, Saya Nyi Min Nawng, ka shaleng tang madun un da ya hpe, gam hkran katsan ya let lamang hpe ndai kaw jahkring sai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Mungkawng Jau Ginwang Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga nna, Ganbaw magam bungli a majaw ya ten hta e Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan asak madu Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai, chyeju madu nu yan wa hte AVM magam gun ni, RVA tengman shiga madat hkam la nga ai ni yawng mung, ngwipyaw hkam ja ra mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ya prat na ramma shayi shadang sha ni hpe ngai mu mada ai lam hpe chyi mi tsun shadum yu nngai. Ya prat ramma ni ngu yang, shanhte ni gaw ndai zawn re ai RVA lamang ni hpe gaw madat yang she madat na re, malawng maga gaw RVA lamang hpe n madat ai she law malawng rai na re ngu kam ai. Rai yang, madat ai ramma nkau ni hte kanu kawa ni, kashu kasha ni hpe tsun dan ga, madat hkam la nga ai ramma ni mung, ramma manaw manang ni hpe hpaji jaw shadum tsun dan ga ngu tsun mayu nngai. Anhte kanu kawa tai nga sai ni mung, shawng ningnan na jawng sara, tsi sara ni re hpe dum la nna, tinang a kashu kasha ni hta grau chye hkra mung hkaja shakut nna, ma ni hpe sharin shaga lam madun ya ga ngu tsun mayu nngai. Ya prat na prat ram ramma ni online ntsa, Facebook, WeChat, TikTok, Douyin ndai zawn re ai hta e hkrum shaga nna, shinggan hta mu hkrum ai hte rau gaw arau yup re ai lam ni hpe koi yen ga ngu nna shadum dat mayu nngai. Nang hte jahta chyai shaga ai wa gaw na prat hpe sari sadang ni yawng hpe jahten shaza ya ai wa mung tai wa ai zawn, nang hpe ana ahkya shakap ya ai lam ni mung byin wa chye nga ai hpe dum ga. Numsha ni mung, tinang a pu tsawm htap ai prat hpe tinang kaja wa na lasha shadang sha hte she hkungran hkam la nna, ana ahkya rawng n rawng ni hpe mung n hkungran shi yang, shawng jep joi yu yang kaja na re. Ndai lam gaw numsha, lasha n nga, prat tup na matu, kun dinghku de na ngu nna, myi dawdan sai numsha, lasha yan lahkawng yan myit hkrum nna, galaw sa yang, htap htuk manu na re ngu mu mada ai. Lasha ni mung tinang a prat tup na matu, n myit yang nang majoi sha jahta ai numsha hpe n gawn n sawn rai n woi yup ga ngu nna shadum yu ai. Grau nna gaw lasha ni grau na myit hpe htinghkang ra ai ngu ai hpe mu lu ai. Nang Wunpawng ramma la kasha wa, Wunpawng ramma numsha hpe manu shadan hkungga ai rai yang, sum mat ai lam gaw n nga na re ngu hpe mu mada lu ai. Hpa majaw ndai zawn shadum a ta nga yang, ya prat na ramma ni majoi lai kaw jahta la nna, hkrum ai hte rau arau yup kau ai, hpa n dum hprang ai, yup ngut ai shaloi gaw, machyi makaw lam ni amyu myu byin wa ai shaloi gaw, ana hpe jep joi yu yang, HIV ana kanu rawng ai nga ai ramma shayi shang ni law law hpe myi jaw mu mada lu ai hpe mu lu nga ai. Na hta mung law law na ga ai. Dai majaw, anhte ramma ni hpe woi awn nga ai ningbaw ningla ni mung ja ja shadum jahprang ga, kanu kawa ni mung kashu kasha ni hpe law law sharin shaga let tsun dan ga, tinang a kashu kasha ni kadai shadang sha hte kadai shayi sha hte shaga ai hpe mung masam maram yu ga, tsun sang lang shadum hpaji jaw ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina jau ginwang Myitkyina muk Lumdu mare kaw shanu nga ai salang Pawlu Dingsa Sa Awng gaw, anhte RVA hpe atsawm sha online n kaja nna shiga pyi n lu madat ai majaw, yawn hpa, myi ru hpa tai taw nga ai, galoi wa simsa wa lu na kun, simsa wa na matu, tutnawng e akyu hpyi nga ga, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang, Mangki hkawnglum mahkawn dai, Chyu Tau Ba ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Zaubung jau ginwang Kaitik mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Panghkak jau ginwang Loi Je, Seng Ja Lawk kaw shanu shingbyi nga ai Sarama Jacinta Lahpai Nang Tawng kaw nna, lai wa sai ten, Zaubung ginwang up jau magam hpe gun hpai zinlum lai wa sai, Chyeju Madu Wa Jau Joseph Kaw Lu Gam, Wa Jau Stephen Saw Myin Lat, Wa Jau Luka Lahpai Hka Li, Wa Jau Jawn Jang Ma Yung wa ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte Hkristu a sasana magam lam hta magrau grang let shakut lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Shadawng mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn kaw du nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, ya ten hta mungkan shingra maka hpyen amyu myu a majaw, ru yak jam jau hkrum taw nga ai Wunpawng myu sha kaji kaba yawng hpe, Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya marang e, ngwipyaw hkam kaja ai, mying ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlimpa jau aseng Hkasan mare kaw nga lai wa nna, ya Tingsing jau aseng lana sara ninghtawn, bumsip pa hpyen yen kyem kaw shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, anhte a salum gindai langai rai nga ai, RVA magam dap hta magam gun nga ai, Likham Wa Jau hte nu mama, sara sara num ni yawng, ngwipyaw simsa ai, shim lum ai chyeju magam gun ni yawng a ntsa hkam la lu mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Zaubung jau aseng Maria sara ninghtawn, Ban Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai, Catherine Lahtaw Tashi Hkara kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, kaji ten kaw na ya du hkra bau maka ya nga ai, tsawra dik ai chyeju madu Nu Yen Wa hpe ndang zinghkra chyeju dum ai hte, Nu Yen Wa galoi mung sak lu ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngai kasha du nga ai shara kaw nna, chyeju dum let myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Catherine Lahtaw Tashi Hkara hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Chyu Tau Ba ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Htoi tsawm kaba, chyu dwi tau ba, nu a sinda man. Ngai sha ma brang grai marit sai. Htoi hkyeng kaba, chyu dwi tau ba, nu a sinda man. An nau ni a chyu, chyu tau ba. An nau ni yawng hkap ra mat ra, mungkan she jang hkra. Chyinghkai nu a chyu hpyi gyip gyip. Baw hpraw wa run myit mung n mu na, n na sai. An nau ni a chyu, chyu tau ba. Chyu tau ba langai hta she chyu chyu lai wa sai. An nau ni a prat, a prat wa. Gaida kasha lak, shingkra kasha pra, chyinghkai nu a chyu gaw hpyi gyip gyip. Nu hpang bai wa ga, nu hpe pawn ba ga, an nau ni chyu tau ba, chyu tau ba. An nau ni yawng hkap ra mat ra, mungkan she jang hkra. Chyinghkai nu a chyu hpyi gyip gyip. Baw hpraw wa run myit mung n mu na, n na sai. An nau ni a chyu, chyu tau ba. Chyu tau ba langai hta she chyu chyu lai wa sai. An nau ni a prat, a prat wa. Gaida kasha lak, shingkra kasha pra, chyinghkai nu a chyu gaw hpyi gyip gyip. Nu hpang bai wa ga, nu hpe pawn ba ga, an nau ni a chyu tau ba, chyu tau ba. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.